Banyak dilarang urang. Kok lah disabik ko, nyo kecek na lah disemprot. Eh, alah. Ko dek corona ko mah. Surak tu lah makan roti jawi den ko mah. Cari buek kawan kini ko yo. Wah, ko si Pranda. Woi, sikuang lo. Ancik. Ngang cek main boren. Ka pai ka ma, Bang? Den ka pai hospital lah. Kaba-kaba corona kini sakik. Jaleh corona tu panyakik, indak sakik doh. Ah, itu nan ka caliak ka hospital tu mah. Nyo kini hospital ko ati ko. Yo teh iya aja ko dak. Banyak nah ka den uruh-uruh. Siko talingo gadang tu ah. Hospital. Ah, lai jaleh dang. Ni paun ko kapalo ang lai. Ah, lai jaleh dang. Banyak lah ka den uruh-uruh ko mah. Den ka pai ko mah lai. Jan pai lo ang ka hospital tu lai. Kanai ati corona tu ka ang beko, kanai panyakik corona tu lo ang. Lai tau ang corona tu panyakik nan mamatikan. Panyakik paling berbahaya di bumi kini ko mah yo ang. Ang caliak video berita kini ko ado situ ah. Perang melawan virus corona masih berlanjut. Sampai video ini dibuat, jumlahnya udah naik sampai segini banyaknya. Dan yang lebih menyeramkan, ini masih bisa banget naik berkali-kali lipat kalau kita nggak bergerak sekarang juga. Jadi, yang menjadi pertanyaan besar adalah, akan secepat apakah penyebaran virus corona di Indonesia? Jawabannya, karena virus corona punya jurus hebat yang bisa bikin dia sembunyi di tubuh orang yang sehat. Yang mengerikannya adalah, bisa aja kita sebenarnya udah ketularan, tapi kita nggak ngerasa sakit karena imun tubuh kita kuat. Tapi kenyataannya, begitu kita kontak sama orang yang daya tahan tubuhnya lagi turun, kita bisa nularin virusnya ke mereka. Biar gampang kebayang, lihat ilustrasi ini. Bayangin ini pergerakan orang-orang di luar sana. Coba untuk sementara kita bayangin kalau virus corona ini tiap kena orang baru akan langsung nular. Ya, terlihat mengerikan, tapi meskipun begitu, kabar baiknya, kalau kita udah sembuh dari suatu virus, kita jadi lebih kebal dari mereka. Jadi, kemungkinannya ketularan lagi itu sebenarnya kecil banget. Tapi yang mesti kita waspadain, kalau kita nggak ngebatesin aktivitas dan kontak fisik, dalam waktu cepet banget bakalan ada banyak orang yang langsung tertular. Beda ceritanya kalau hampir semua orang memutuskan untuk ngelakuin social distancing dan ngebatesin aktivitas dengan diem di rumah aja, laju penularannya bisa jauh kita perlambat seperti yang terlihat sekarang. Tapi ya, tadi semua itu cuma simulasi. Aslinya, virus corona bisa nyebabin jatuhnya korban jiwa. Banyak orang yang mungkin bukannya sembuh, malah meninggal. Jangan sampai kita terlambat dan bikin banyak orang terdampar di UGD tanpa dapat pelayanan atau fasilitas karena jumlahnya terbatas. Dan ya, mungkin sekarang kita makin ngerti kalau virus satu ini emang sangat gampang menular. Tapi, walaupun begitu, kita masih harus tetap berusaha dan optimis di kondisi sekarang ini. Karena kalau mau dibandingin, manusia pernah ngalamin wabah yang jauh lebih buruk, dari flu babi di tahun 2009 sampai flu Spanyol di tahun 1918 yang merupakan pandemi terparah dalam sejarah. Tentu itu semua bisa kejadian karena keadaan dan teknologi yang masih belum mendukung pada waktu itu. Tapi dengan teknologi kesehatan modern yang kita milikin, kerja sama antara negara yang makin erat, serta dengan bantuan para pahlawan-pahlawan kita ini, semoga kita semua bisa segera keluar dari pandemi ini. Saat semua orang bertanya apa yang mesti kita lakukan, yang perlu kita ingat, tetaplah menjadi baik di saat krisis sekalipun. Belilah barang-barang secukupnya. Beri lebih untuk mereka yang masih harus bekerja di luar sana. Tetap tenang dan berkepala dingin di sosial media. Jaga diri dan jaga orang-orang terdekat kita. Dan jangan lupa berikan apresiasi sebesar-besarnya kepada mereka. Orang-orang yang berada di barisan terdepan, bekerja tanpa pamrih untuk nyelamatin kita semua. Dan seperti biasa, terima kasih. Yo babahayo corona ko ndak? Tu baa takuik ang? Dah yo takuik den dia mah. Ah, kok itu rancak pai ang manyabik jo den lai. Di parak tu beko ado lo buah jambu. Den manyabik ang makan buah jambu beko. Ya, ambiak den tu. Den ambiak nang beko, tanang lah. Ah, di, dah. Woi, ka ma ang tu? Parak, bang, ko. Itu ka rumah Mak Tabi tu mah. Awak ka parak, ka siko jalannyo. Ang turuik nah den. Pek lai. Musibah aja. Pek lah. Syuah. Syuah. Ndeh, banyak unggeh siko, Leng. Anak banyak di rumah sadang kabau. Pi nak mau karajo surang lah ro. Sawah laweh, yang manggaro surang yo. Nak balang mah. Ambiak anak yang muncul ai di rumah. Ah, tu Mak Tabi ah. Mak! Syuah. Eh, mangayuang. Abik tu ah. Pai nyabik yo, Mak. Pi awak rajin yo nyabik nolong urang gaek kan. Nyabik stek lah. Yo rajin cipik yo. Ko bali ko anak amak antahlah. Amak, awak pai nyabik lu, Mak, ah. Ko, ndak lah makan jawi awak ko dah. Mak. Yo, Mak. Mantap cipik jincik ko dah. Rajin. Weh, tangga lo mah. Aman dek, ado urang lah. Tak ge kalau situ aja lu. Nampak dapak lari awak tu. Samak tabah situ. Di siko awak nyabik lai, Cipuik. Ai tabah rumpuik untuak mah. Urang lah langang lo ah. Dek aman siko nyabik ko. Oh, parak urang dek ko mah. Nyo kajak di urang siko ko. Payah ni den lu. Kuat doh ko mah. Leh aman ini. Ah, tu ado papan larangan lah. Pacako siko nyabik eh. Punyo inyo atau apo ko? Cak karajoan leh. Ini jarang paja ko mah. Nyabik-nyabik parak urang eh. Ah, baitu caro ah, ado ide den dang. Iye, mun iko ah. Awak kan lah payah-payah dari jauah ka siko, jalan kaki lah litak-litak awak kan. Ah, iko ko ndak lo parak awak doh. Inyo ndak lo tahu siko parak awak ko doh. Awak ko ngaku iko ko parak awak, buliah nyo takuik jo awak. Iko nyo pai rumpuik awak ambiak dang. Awak tingga masuak rumpuik, masuak karuang lai. Ah. Cak mah. Nyawa jaran bana paja ko deh. Pek lai karajo nyo. Eh. Mau anak siko. Asah sabik lah. Woi, siko ang lu. Manga dah? Manga? Ado manga dah? Ambiak rumpuik siko nyo. Kok sampai dalam rumpuik den? Tak nampak papan larangan dang. Tak nampak dah, dah awak tibo di situ tu dia. Itu dah nampak iko tulisan iko dah awak dah. Iko nampak dah awak. Ha. Dak dari situ ang baco doh. Dari siku ang baco ah. Nampak dah larangan lah. Iyo, nampak dah siko dah. Ha. Eh, sorry dah dah. Maaf dah, nampak tu siko dia dah. Eh, yo lalah ang leh. Talok di ko, tabaliak dah. Masih tabaliak. Iko, iko ah, iko corona, baru batua ko mah. Alah, lah, lah, pailang lai, pailang lai siko lai. Atu rumpuik den, bah. Lah papayah den sabik iko, ha. Ah, batu balai. Dah batanyo ka awak ah. Padang rumpuik ko punyo sia? Punyo, tapi punyo Uda dah. Jadi iko rumpuik? Uda. Rumpuik ko kalau ang baok, ko lah basemprot corona batang ko. Deh. Kanai corona jawi ang kalau ang baok pulang ko. Jadi ko lah basemprot corona ko dah. Kalau ko baok pulang Uda, dak mungkin ko dah kanai corona jawi ang ko. Ayo pulang awak ang lai. Jadi dah. Pulang lah ang lai. Kanai corona jawi ang ko. Yolah, yolah, den pulang lah, lah. Rumpuik gitu kan, mati lah paja kambuang ni. Dapek rumpuik jawi corona-corona lo disemprot tu. A few moments later. Sia lah tu? Sia tu? Heboh lah bajang. Pek sisi ni, cik. Woi, mangang bang, ko parak abak den ko. Iya, parak abak ang. Ndak kan? Yo kan, pelembo abak tu. Jangan takut punya abak. Jadi, ang caliak di ang yo, bang. Bak, Bak, ado urang manyabik parak, Bak. Kecek an Abak bencong. Dih, sia lo nan bagak urang di kampuang ko salain den ko. Ang tunjuakan ka den di ma paja tu ah. Nak den dabiah paja tu kini ah. Deh, Bak, demo Abak situ apo deh? Lah. Ma paja tu. Woi, iyo ang kandan den. Ndeh, tibo Abak encek, bao sabik dak? Weh, bao sabik mah. Lari leh, lari leh. Weh, serak tu. Agak mane. Jadi kecek dah, satu, dua, tiga. Jangan, jangan. Jangan, dia yang patah. Bakok betul. Mamacah TV. Oke. Lalu nak.